Iti napalabas. Kastaunay ti pan nakaburbur tiya datyona ken Dominic. Iti saan latta apanay baga ni Victor, noan niya agasat ti simmang bayken kuana. Iti sa bali abangir, maburbur tiyaan met nilakay damyan. Iti naisal sa lumina a kinaragsak ni Criselda nga anak na. Iti panagsarak na Victor ken Criselda, pinasingkadanda ti ayan-ayat da. Ngem nagtulag da, nga awan pa'y ti pangibagbagan da, iti relasyon da. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela ana paulwan. Iti Barukong. Oh, apay Victor. Asay na tinakitam? Taurila naklaat ka. Ni Dominic, isu dia rimar manipod dito'y fast food nga yan ta. Anya? Amangan no nakita na ta. Palagkunak ka saan, gaputi ka ado ti tao dito'y. Sa bagay, no nakita na ta kuma, sigurado nga'y masidag. Uwin, isu nga awang pagdalagan. Saan na taan nakita ni Dominic? Sige kiti, mangantahan. Kit inton malpasta, adnan to itid kokin ka. Ha? Anya titid mo kanyak, Victor? Makitam to. Kit sapay lang ko ma. Tanagustuhan to Criselda. Nagpintas na talaga ni Chona iti dahi alatawan na. Kasla sa anak ama o mga amang buhay-buya. Tunggal malagip ko aming mingan dahi ito yung intid na kanyak iti apil Chona. Inakto man pasyaran rabi. Sapay la ko ma. Tamagustuhan lang ito si chocolate. Nakasagot ko man ang kengkwana. Inak to pasyaran manan. Day ayatek unay. Nabsugak iti kaadot in order mo at araon, Victor. At dapay binungon ko ngayawid mo merienda yon to kinitatang. Anya? Ay sus, nakababay no na yan kan ka. Abos tayin libre na. Adapay pinabungon mo nga yawid ko? Saan lang nga pinabungon titid ko gan ka? Adapay sa bali. Anya pa, Victor? Nalipatan ka rin tiim bagakin ka itay. Nga apaman amalpas ta amangan. Kit addan to itid ko gan ka. Anya kamin dayjay? Mabit lang ha. Nairuar ko. At to yun. Ha? Tayo. May sa akaheta? Anya tilinaon day ta akahita, Victor? Awaten kit luktam. Kit sapay lang ko ma. Ta magustuhan Criselda. Ama. Anya ngamin day to'y aya. Sige. Lukatam. Kit kita. Wen. Ha? Nagpintasan asing-sing? Sa palak mata magustuhan. Nagpintas, Victor. Magusto ako, unay. Agyam anak no magustuhan matlaing mahal. Biyam anak. Sigurado lakit diyan nangina da ito, eh. Uwen. Inkarigatak aginatang. Gapo itinalaos a panagayat ko ken Criselda. Agyam anak, Victor. Mabalin ka diti agkid daw. Anya di kidawam? Mabalin ka di asyak ti mangiyosong day tasing-sing itiramay mo. Sige. Total, si kamat yakin sagot iti daytoy. O sige. Iyusong mo nga rodan daytoy asing-sing itiramay ko. Kalpasan na, agawid tanton. Tata Damian,
Talaga ang nabayagan ni Criselda iti napanana. Isa ang baliwak tulangan ti umay. Alawan balasan ko. Ha? Ngimot gaman Criselda ti nakalungan iti dayta tricycle. Nay, adapay bitbit na asimmang pag. Uwan nga, Rod. Friend! Oh, Criselda! Agda ka matgayam? Uwan. Itay pa yung orayan ka. Kasta ka di? Sige, sumrek tayo. Tagmerienda tayo kada tatang. Makan ka di dagiting sangpat mo balasan ko. Wan tatang. O sige, sumrek tayon. Apo, napsuga ka dagiting sangpat mo ang merienda balasan ko. Oray siya. Napsuga ka, friend. Agyaman na, tamagustuhan yung matlang dagit insangpat ko. Asinaw tigim matang ka dagiting pameriendam katagame, anak ko. Ah? Ay, kwa. Apay nga, di ka makasao. Apay, adi mo sungbatan ti saludsod ni tata. Asino tigim matang kadagay sangpet mo. Ah? Ay, kwa. Shock, friend. Ah, Nay, apay anamayang ka. apay nga, min. Mamati kami matkat asika tigim matang kadagay sangpet mo. Agyaman nak, friend. Ay, wan gayam. Anya ti ko na masaludsudam kanya. Di man may papaniti na paliw ni tatang mo kan ka. Paliw nga, anya. Na istorya kiti gayem mo. Ti mapalpaliiw ko anay dumduma kinaragsak mo. Anya? Mas daaw unay ni tatang mo. Taapay ka no, adi mo ibaga no anya ti pakaragsakam launay. Chona, tatang. Sahanan anas ken amaamuan yo no anya dayjay apakaragsakak. Tinapatag. Makita yo anaragsakak. Apay nga minadi mo kayat nga ibaga, friend. Wano. Agamak ka. Amangan no adama ka agaw iti day ta aragsa kasal salimot matam iti agdama. Kasta ka di? Criselda? Victor, naparami di kalman. Saan ka nadano ni Timay kiti kalman ha? Ah? Napanak iti balay ti may sakad iti kasinsin ko. Adalan na panukuin baga pare. Kasta gaya mo. Ngam amom. Adda mapalpali ko king kapards. Aray. Anya ko mati mapalpaliw mo kanya. Kas kalarimig takan tumartaraki pare. Anya? Uno, napasong bat mo ka din ni Criselda. Iso apirmi ti panagpagwapo man, ha? Saan pa pare? Sana maparingay bagak. Ngayon nakulod na ko ni Criselda. Tingarot kong kunamagasan mo. Mabalin ka di amamuan no anya na iagasat. Dominic. Isardeng mo timangusi sa kanyak panggip iti na jabanag. Pagamin, saan kunto nga ibaga iti uray asino? Nagpintas na talaga to'y sing-sing nga insagot kanyak ni Victor. Imbaglakit din. Tasaan anadlaw itay datatang ka ni Chona to'y sing-sing ko. Tadito kat damagan dakmanan. Anya day taming-ming-ming ang mitiramay mo, anak ko. Ay, kwa. Sing-sing? Naggatang amiti day ta sing-sing. Gan, nangalamit ang gatang mo. Ay, kwa tatang. Ano nga tati sumbat ko? Sigurado anang ginaday ta sing-sing. Kat no ginatang mo, nangalamit ang gatang mo. Saan ko ginatang daytoy, tatang? Anya nga raw. Kapilitan nga ibagak nga intad ni Victor.
Asino tinangisagot king kaedi day taasingseng? Ni Victor, tatang. Anya? Iso. Apay, inaklon mo ka din ti ayat na? Iso nga, sinagutan na kay ti singseng. Ha? Ay, ko, tatang. Lay, Ano ko tatay pa? apay di ka sumungbat. Kunak, inaklon mo ka din ti ayat ni Victor. Saan pa kay tatang? Anya? Apay nga rod sinagutan na kay ti nangin asingseng. Gaputa da ito'y kano asing-sing. Titanda ti awan patinggan na panagayat na kanyak. Pues, no kastaman bilang, anyapay nga rod ti pagkurangan na. Taapay nga di mo matlaangan nga aklunan, tinadarisay apanagayat na king ka. Anya ka di pa si pagkurkurangan. Tapno may panagnak ko ti kinapot no to ayat ko. Dominic, Pangasim. Aklunan ko man to ayat ko. Ikan na kumay ti kuntaway amang iparik na kang kahit ti bara. To ayat ko ka. Di mo ka ti patyan na kiti pagbagak. Patyek. Mamatyakan ka, Dominic. Apay nga rod at di mo matlangan aklunan to ayat ko. Kunak matasan pa'y nga ita. Mano ka di pa atawan ti kahit mo apanagoray ko. Tsaka mo. Talo na tawan nga agdat-dato na kin ka. Panagkunak. Umdas nga tamot tinday ta akabayag a panagod oray ko. Iti pa nang sungpat mo kanyak. Dominic. No talaga nga ayatan nak. Makauray ka. Mauray ka sa no kabayag ti panaguray mo. Jonah, Ngam no saan ka na makauray? Nawaya ka amang ibawing itirik namin ti sabali. siksi ka lang tipit-pitik to'y pusok. Kay kayat pulaan ng tagsagaya baro. Gamti agayat iti sabali. Mabit laang umaya kon. Naimbang nga orasyon, tatadam yan. Ay, si kamot kayam tsona. Ni kadi Criselda tirantam balasang kao. Wan tata, adda ka di. Adda nga madamang agdigdigaw. Adda ka no papanan na. Kasta ka di. Ay, sayang. Awisat ko matadamot papanan mi. Ikuyog ko kumamot nga ing kami sumarabo iti kasinsin na ahawayana si Mangpet. Ngam, napatpatag ka no ti papanan na. Inton maminsan lat nga rodan nga awisak, tata. Ay, sige Ngam, sumrek ka pa'y laang Taag sarita kayo pa'y. Oreno saanin, tata. Amangan numaladaw ni Criselda iti papanan na. Sige nga rod, balasang ko. Ibagak tulat ng nga rodan ngay may ka. Wan tata. Ay, wan kayam. Masaludsod ko man. Ibaga ka din ni Criselda, ti ibagbaga na apakaragsakan na launay. Saan pa'y? Ngam, adda pa'y ti kinaragsak na. Anya? Wen, sinagutan ni Victor iti singseng. Ha? Sigsing? Apay, tata. Inaklon ka din ni Criselda ti panagayat ni Victor? Kuna naasaan pa'y. Ngam, tsak masinuno. No agpaiso, wano saan danjay imbaga ti anak ko. Kunay, Jonah. Ano saan ako na makoray? Ibawin ko lang ang tirik na kiti sa bali. Kasano ang maisurok tayo pusok ng agay dito sa bali? Dominic, Edin do tayo sulat
Tadi isti pusok. Ni Victor. Mayak man dito pagparpariin ang abutaka dito yung sirok iti mangga pare. Ha? Ay, napariir ngamin dito pare. Angem, itay sumungatak. Kasla nakaununag ti pampanunot ang pare ka. Ha? Ako, Gapo ka di manin kinayat ti mang burburibor iti panunot mo, Dominic. Diyak ngamin mo. No, ada namak, winawan, kayo na. Urayim latta pare. Saan nga din tumit lang nagtirik na nakin ka? Imbaga nang may kanya ka ano diyak makaurahin. Ibawing ko langan iti sa bali tirik na. Anya? Lumsaan ko amaramid. Tayo sulang tayo ahetak. Di urayim latta nga ro. No kaano nakangaklunan pare. Kapilitan? O katsika, inaklon na kan ni Criselda? Ikwa. Oo. Kaya di ka makasumbat iti diretso. Saan pa eh? Oo. Ngam? Awan pa'y plano masumuko? Awan. Apalan naklakip di. No'y bagak nga gayan ayat kaming kinikrisilda. Napauli mo ka, ha? Sa mga oras yak. San ko nga isuko ti panang namnamak? Asubadan ng tumot lang ti ayat ko. Tatang? Asino ti kinasarsarita yo itayadak iti banyo nga agdigdigos? Medyo na agayam mo. Anya? Apay nga rada dinak inuray, tatang. Gaputa imbagak nga adda papalam. Iso asaanan asimrag. Ada ka di ibaga na kanyak, tatang? Adda ka no kumapangawisan naking ka. Ngam, kunakmat nga adda papalam. Saan na sinaludsod no sa dino ti papana? Saan mat? Ngam ti sinaludsod na. Kat no na ibaga mo no anya ti pakaragsakam. Anya nga rod ti imbagayo? Kunak asaan mo pa yan na ibaga. Kan kunak nga ad-adda pa'y arim magsak ka. Gaputi inregalo king ka ni Victor Asingsay. Anya? Imbagayo arinigalwanak ni Victor iti singsing? Nay, anya ko matidakos na. Agpay suma. Ni tatang mat, nakababain. Mabaing ka kaday, ta inawat mo day ta sigisig nga oray di mo pa inaklon ti ayat ni Victor. Uwan tatang, isuti makagapo. Di aklonam ti ayat na. Total, nasingpat. Kan ay ayatan nakamat unay ni Victor. Saan ko amay waksi ti panunot ko tinaybaga kanyak ni Tata Damian? Sinangutan ka no ni Victor ni Criselda iti singsing. Apay sinangutan na iti singsing? No sanda pa'y mat nga gayan ayat? Addan sakit di ilimlimad da kada kami. Dominic? Oh, nagpintas lagi din ti pinaramid yung pagtutugawan di ti hardinyo. Ay, Juan. Dito ya kami nagpalpalabas iti oras ko. No detay, awan katuhak. Saan ka di pa si mangpat ni Mami? San pa'y? Ado ka no pa lang ti asikaswan na di Makati. Tikat ngamin nagado ani ko suyo. Negosyo ti hiling kami ni Mami. Awan gayam, nagapuan. Iji balay da Victor. Di na ka di pa'y naibagakan ka? Tibagbaga na asimang bay, anay bagagasat na? Zalbay. Ngam naglaw ko. Kasla ad-adamanan aring magsak. Anya? Oh, Dominic. Amangan kit dimot no inaklunan ni Criselda ti panagayat ni Victor. Ngam, ilimlimod dalahan ka na tayo.
Anya? Amom, kasta ti pampanunutak. Burbur tiya ngamin kada tayo ti kinaragsak ni Criselda. Kastamat kini Victor. San kano paimat nga inaklon ni Criselda ti panagayat ni Victor? Kastamat ti Victor. Kastamat ti bagbagana. Ngam, at dagasat asin mang baikan kuana. Nupod no ti atap mo nga addan na bukal a relasyon dagiti dua. Di la mabalin. Aklo ng meten to'y ayat ko. Anya? Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.